Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Arta ningkan krepho Karbi Nimsopi Diphu pen school along kedunji pu barchui pen hem kachelele ajok pensi ahem asor atum ke kematha kesungsi chesap rap pronglo. Karbi Rong Asar Amei Duar Amla Havar Amei atum pen pherangke amei ni ponsi EM Prabhat Chandra Taro aphan lamvoi kipi. Jangmi niphai ingkoi ra throk arni Chinthong ahavar along APHLC rat chari atum pen mass joining mesen pen pachun ponji aphan dode sangsi pin pen chesik chedang pon bomlo. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Diphu Police Station kepar pon mile pho Nihang Rongkethe arong amekar Ren Timung lapen ke Rina Terangpi atum asopi Sintu Timungpi arta ningkan krepho Diphu pen school along si ingdeng kep kacharli bom kedamtang Jangmi niphai ingkoi ra isi arni school kedunji pu hem pen barplot pen pini anta hem nangcheleledetlo. Laso ajok pen ahem asor atum ke manghu prong asonsi dolo. Ahem asor atum seme ajirpi jirpo lapen ke don rap lapen chini theklong anta chibirta laplo. Bonseme alanglitum asopi aphan ke chethek pon longledetlo. Lapen Sintu Timungpi along ke mobile phone ta ave, laso ajok pen ke chiri pata isi kesung dokoklo. Kedamtang arni ke jongsi Sintu Timungpi abang ajirpi hem jongsi juidamle putangte ajirpi atum mobile phone pensi konatsi kedo kethak ma seme apei atum pen ta chethanri dikti pata asarpi asarbura atum pen nangpachinidun. Bonseme non abang lapu-an arni an pardet aphi seme konatsi alanglitum asopi kedo ma non anta thang chibirta avedetlo. Laso ajok pen alanglitum ke cho thekthe jun thekthe mekrim beklang pensi chechak rap pronglo. Lasi nahok le do sitame Sintu Timungpi abang puthot hem chevangthuji aphansi asarpi asarbura atum pen choningri pon. Lapen ke Sintu Timungpi aphan majok le theklong puvoiphit sitame 6002334360 lapen ke 9957656456 along ne birta vek tha pu ahem asor atum pen choningri pon. Lapen labangso nimsopi aphan keridun along seme KSA pen chenglok Karbi Anglong Women Justice Forum atum seme nangrapdun vek tha pusi asarpi atum pen choningri ponthu. Helo po helo neli sopi Sintu Timungpi abang Hombar 21 tarik arni school dunji pu toidunlo, ai iksi pathondunlo, laso pen hem vangoi ba kachevangpo pu ahut abang nangcheleledet, lasi nanglitum aphan nangripi tha ba nangpachethangpi tha pusi nanglitum aphan neli nangchohang-iklo. Alamthe abangke pini pen nithom lo kepleng, ta kai kedamtang an alam abangke nahok le do, nahok le dam ta nelitum aphan nangchethan. Dak dak si do pu ta nelitum aphan nangchethan. La non abangke nelitum aphan bang aphone pen sa non aphi ke nangkorke, la kedam class ke ten nangji pu adap school ave pu nang ahut nangkorlo, laso pen amatsi anke hem vangjuinoi pu pen ke vangvedetlo. Neli lamthe pu-ansi ingtonkok. Arta abang ningkan krepho lo. Oh, running lo non. Kangbo abangke Hombar arni. Te Hombar arni nanglitum chingkilongdet pen mo bar ni ta ako nanglitum aphan nangbirta thu ma? Nangbirta te. Lapen nangbirta te pinlo nelitum aphan ke. Sala kona school apa dun? A school abangke open school. Non pining si padun chenglang. Laso aphrang nalo padun ya? Laso pen aphrang abangke Rongjangphong Uvechari School, High School. Sala non laso so ingko beng kun hadi. Nanglitum koson ketheklong ke, mane pen chingki son dosi. Oho, ani kam ong ko pen ta pinso pen kechingki pini pu abang kethek andi. Ajirpi atum pen pini phone kachikor pini lason abangke adun longver ta pinso pen kechingki ke agom longdun ik. Laso bangso la, ingko beng kun abang nanglitum pini kechingchek son do ma? Kechingchek mane nahok dun tabri dam tabri non akai ke adin akai langno ong lasi sarpi sarbura langno charpi chodeng pu lahai abang te pule he. Non nanglitum kipu le pu-ik lo. Kipuji mane nahok le do, nahok le dam seta hem chevangtu ba pinso along le chokadun poisa ladak si do poisa nangchethan nangji lang lahelo neli puji alamthe ke. Oh, ahok lo neli sopi Sintu Timungpi. Sombar arni pen hem pen kebar plot te non puloi ta ajat akhobor ta vekdetlo. Lasi nanglitum aphan media atum ta kevang ta nangchorolo, ansose nanglitum aphan ta nangchorolo. Lasi nanglitum vang thek apot. Lasi nahok le do, nahok le dam seta nelitum aphan nangthan nangpo, nangpachini nangpo, laso alombor along nangkor-ik nangpo, jok le theklong abang aling seta. Lasi nangpachethang pitha pu alam lo neli abang ke. Sani ya, selam, selam. Laso abangso aphrang ta lason dolo ma, damji abang nangli abang te lason dolo ma? Lason abang ke ave, dam seta hedi nangchikorpo tik amuk alongsi neli do, nijirpi along ahem si do. Lasi dak dak arong si do apot penap si vang pu lason nangchikorkor phone pen ta. Amethang aphone la ave pu seta he. Ajirpi aphone pensi nangkor. Ke non nanglitum la donrap la jirpo jirpi la birta thailo ma? La jirpi atum an abang ke nelitum ekorlaplo. Anke vangve pu aisi lo anke. Diphu Milom nangtum prayer kedo ason do ma? Diphu Milom ke arjulaplo nelitum, sob khobor laplo phone pen. Vangve pu aisi ke theklongle pu aisi. Ante la pinso kachingki ta theklong ma pu ta pulo neli ke ajirpi aphan ta theklongle nangchethan the pu aisi. Lasi nelitum ta budi judetlo, konatsi kedolo ne, konatsi kedamlo ne. Lasi nahok jok theklong abang aling seta, laso alombor along nanghumri ra, nangthan tha, dak nangpachini tha pu jalo. West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency keparlo pon Taralangso High School open stage along Jangmi niphai 23 arni Karbi Rong Sar Amei Duar Amla Havar Amei atum pen EM Prabhat Chandra Rao aphan lamvoi kipi lapen ke Duar Amla MAC constituency keparlo pon angkang along Nagaon district pen panchayat elections keparlo pon era aphuthak sibi pherangke amei kangni pon. Kedamtang Jangmi niphai 21 arni EM Prabhat Chandra Rao abang amethang ahem along rong asar atum aphan hangsi Duar Amla rong asar atum abang ke arong arong churung pensi amethang apok chepathe rong pusi rong asar atum aphan arbok ponlo. Labangso alam aphuthak semi Duar Amla Karbi Rong Asar Amei atum pen semi ningduk chepaklang pon lapen inut EM set si rong asar atum aphan kalili kelanglang karbok pon thap alam aphuthak semi rong asar atum pen ningduk chepaklang ponlo. Alangli ke inut EM set lo, lasi Duar Amla constituency angkang along pen ke kosonsi havar along koson pachingthur pon nangji ba lahai pensi lang pon nangpo. Non abang ke rong asar atum aphansi amek nangchibidun lorsi kalili kelanglang karbok pon thap aphuthak abang ke rong asar atum pen semi ningduk alamthe chepaklang ponlo. Lapen Duar Amla MAC constituency keparlo pon angkang penang an Karbi arong abang ke Nagaon district pensi panchayat election sibi nangparlo pon etlo. Lasi lahai gaon panchayat abang ke khamkhedun vek nangji aphuthak Karbi Rong Asar Amei Duar Amla Havar Amei atum pen semi labangso pherangke amei along pen chiningri ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karbi Rong Asar atum ke non ephrang an ke mane amahang thang pon bom pusi neli chekete. Number one ke lalo. Lapen jasemet pet non ilitum mohet ilitum president sir ta ningjelo. Dak Duar Amla constituency EM sir Prabhat Chandra Rao abang jasemet pet kopi pusi Karbi Rong Asar atum aphan nanglangdun eret ma, lapen kaiketa nelitum opposite asai nangdun eret ma, lake neli ningdukpik, Duar Amla Havar Karbi Rong Asar Amei General Secretary pen ke. Alang jasemet pet kedamtang TVDC a-list, Traditional Village Development Council a-list ta alangli nelitum aphan nangpachongthan, nangpachongthan dunnon. Laso list ta alangli nangpeklang hama, nangpeklang he. Parsi hadak nelitum Hamren along dopon, kran ningkan sek amei along abang ke hala Hamren EM Mongol Sing Timung sir pen danglok Socheng MAC atum ke bang hala di Ophing Maslai atum ke bang amethang TVDC a-list bang phlut si mane dak chepaklang haidet rong asar atum thengno along. Semi alangli Taro sangho ping non puan laso a-list nelitum nangpeklang lepin lang lapen nangpeklang hai. Lapen kedamtang purthi kimi kemang pu laso heri la longle phelang, laso apatta ma halaso annual patta ta alangli ke non puta keron papleng phlak phelang lapen rong asar atum keklem aputhak alangli ke nangkhamkhedun lang. Hala number two lo. Lapen number three abang ke mohet sir ningjelo appointment anta pini anta alangli keronji aphan alangli mathathe. Alangli nangronre bole nelitum ke kaphere ya kave. Nelitum along Doctor Tuliram Ronghang sir do. Alangli Taro sangho nangronre appointment an ke nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM sir along nelitum chevan en. Lake nelitum lasi, lake number one lalo. Lapen dothulang alangli. Hala na kalilang. Mohet to sir ningjelo tumi tumi dikhat hadak alangli. Alangli hem kephapon, mei kephapon pu. Sorkari gaonbura do, lapen rong asar atum bahini chetongdun pu. Je rong asar atum ke arong arong tangka churungpo. Apok chepathepo kecho kapahobok. Komat kodaksi alanglitum nelitum tangka irung re nangtheklong. Parsi ningkan isi kamai along nanglitum gari chepon, traveler chepon, lahai gari akhorsa pen danglok, alangli along nelitum chohang dam dei. Nelitum keduk kelak akhi, komatne hanve kachojor, komatne ke bithi kachojor pen nelitum methang methang, neli keng along chadang, nelitum meeting along ka-attend do. Lapen non kadokave alam Central Committee, District Committee along baha, customary law office along kacheklem kachetam ni atang, asai dopiklang, halahai nelitum non immediately lahai ta dam nangpo. Lahai aputhak lo. Lapen alangli non kamatha nangji ke, Dolamara constituency angkang lo, nane tovar avelang, kejun alang avarsai, school mesen avelang, halahai le alangli apor pibom ta do, mathabom ta do. Nelitum arong amaru border atovar, dak Rongmonpilangso, hithi pen up to ha Jukuta Dighalipukhuri. Arve nang-ajang lote cycle ke ekeng mena anta damlo. Halahai atovar alangli selam itha. Kopilo rong asar along alangli kaike nangkham khedun rangpo. Lasi alangli lahai nangjedun thap ke alangli ke okol lake Duar Amla Karbi rong asar aphan le kaningje kalilo. All over East West a Karbi rong asar aphan si alangli ke kaningjelo pusi neli ahin pen ke neli mathadetlo. Lake alangli chokchepik alam lo lapen alangli non keklem nangji ke, tovar akam klemoi, border a-issue akam klemoi. Non la border ajo Kamarpha ason, hala Jukuta Borkok ason, dak Terangso Tumprop along ason, Borpathar Maisam ason. Karbi Anglong arlo si athika nanglongdun, athukuli nanglongdun, sakuri nanglongdun, ahem arit kedo, ari rajai kedo, abangphu atum le kopi pusi panchayat election along chepatedun ma. Halahai aphuthak alangli solution noi, alangli somadhan noi. Alangli halahai akam pacheklem nang. Lasi pilo nelitum along alangli lahai nahok lele alam nangnidun rana bo lake nelitum ningduklo. Lapen non alangliphan neli pudamji ke lahelo je Taro sir, nangli pini pen abang ke rong asar along nangjedun thap re noi, neli nangliphan nangkacho-ardomlo, nangkachoningrilo, nangli la Duar Amla constituency arlo, Duar Amla constituency paphi nailo isi a-constituency neli pudam, neli hala long 25 constituency alam pudamde. Duar Amla constituency ke non ta kachingthur avarsai pinlang lapen Borkok along Nagaon district pen Karbi Anglong kachedai. Non komatne akhei mali pudam kali, khei pen khei ngok chibong nang mali pudam kali. Je general caste akhei atum, bikhe ke Gurja atum ke non Karbi Anglong arlo hem nangkekim loklo. Lasi nangli hala Jukuta along, border along, nangli check post gate kali sitame, nangli permanently isi a-gate hadak pinchong nangtha. Kalite bang hala dak ke Gurja arong, non Gurja nang ke kebat longlo. Lapen Bamuni Than along illegal pen kedo Gurja akhei atum hem rit kachekim, Bonglang akhei atum hem rit kekim. Halahai nangli tharle atha. Halahai akam nangli chiklem tha. Neli, ako nelitum ke, neli ke Duar Amla ke atok anu chini alu, Uguri pen danglok lapu ha Bokajamin, hala Borgaon pen danglok ha Krokeng dang dang ho, kopine ha Harlak Jasera dang ho, Amtreng dang ho, ha Maisam Tharve abi pen danglok Borkok Dalimari Boksong ha Omoisa ke, neli ke chini thailo. Athema neli ke rat akam klem loksi, neli bang le bihek sitame, ningkan 27 tanglo. Neli komatsi heme jangre kedo ma, keduk kelak do ma neli sob chini thai. Alang nangli chinine tahai mene. Ako nelitum Karbi rong asar amei atum ke sining longle ru retik le rong asar doverpo. Nangli ningkan 5 pen anaji. Mone nangli ticket tong longledet pone, ticket long tong nangli keremdet pone. Nelitum rong asar atum ke lake pirthe longle ru retik si kedoji. Apot rong asar mane nangli ta asar, nangli ta inut rong asar aso ke nangli, nangsi MDC keman, EM kemandun ke. Ako nangli laso alam chini noi. Kedamtang 1951, 52 ahut hala ilitum ka songja atum keklem tekangsi nangli ta non EM kethurdun longlo. Long 26 constituency ta EM kethurdun longlo, lapen MLA bangpho ta kethurdun longlo, kethurdun longlo. Halaso jongsi body tekang ke puson de pini arni ilitum ke Karbi pu ta chipu mo, EM, CEM kethurdun longji aphi alam lo. Lasi last neli nangchoningri ke, nang immediately la border a-problem aphutharak nang solution seram. Lapen ako dak choningri dun thulang. Dak Duar Amla angkang arlo ta hiri Mondol BJP committee do. Lapen Mondol BJP Morcha committee do. Lapen Congress Mondol Committee do, lapen Mohila Congress Committee do, lapen ASDC Constituency Committee akehai atum do, lapen APHLC akehai atum ta do, lapen danglok Sorkari Gaonbura hamphang atum ta do, Nanglitum sitame la border aphan, nanglitum ta immediately la clarification chipinoi, social media along ya ladak ke panchayat kethur longle, athema ladak ilitum 1975 pen ladak si ilitum aphan Assam Gazette notification along nang aparlo ladak do-etlo, lapen ladak aparlo ke Puja Borpathar, Maisam, Tengralangso, Tumprok, Borkok, al Jukuta pen danglok la border an ke Assam Gazette notification along 1975 si parlo laplo, lake nanglitum ta chinilo, okol neli nangthan ti ai nanglo, sitame dak pini abang ningje nangkoklo. Lapen kedamtang 1988 ahut, April achiklo sitame puthot MLA Holiram Terang sir, lapen heri dak, ki koi apunar DC aphan, lapen Council Secretariat aphan ta abang puthot lason 1988 ahut ta notification kepithulo, lake Karbi Anglong jurisdiction lo, lapen Karbi Anglong arlo kedo alongle phelanglo pu. Lasi Taro sir, nangliphan neli nangchingri thulo le thotlo. Nanglitum la-an ahamphang pangrum ra lahai issue le lahai kechokche ba Karbi Anglong arlo bang akhei atum nangdoret, nangdoret mane neli nangdo nangji pupe sitame aningkan do, aningkan kehor aningkan nangdo nangji. Lasi nangli immediately laso akam le nangli homadhan lo. Lapen Karbi atum aphan ke chini nangpo je, Karbi atum ke Rajagaon ta longle chonam nang mane. Bang akhei atum jasemet pet ke ha Hojai atangka do, Lumding atangka do, Nagaon atangka do, Guwahati atangka do, hala hai atangka vangpo, ladak longle nang nampo. Itum ko-an ma Karbi Anglong arlo Nagaon district aparlo la-an si bang longle nang nam unpo. Ko-an ma Karbi Anglong area latum longle nang nam dilo, athema ladak ke Sixth Schedule district pinak apot. Lasi neli kachiningrilo, ladak Karbi Anglong arlo kedo ajat akhei punoi, ajat a-community punoi, Nepali akorte atum punoi, Bangali akorte atum punoi, Tiwa akorte atum punoi, ba Assamese akorte atum punoi. Nanglitum Karbi Anglong dover noi, Nagaon district ke dodun nanglo, athema nanglitum ladak si all sakuri longnang ta ladak nanglonglo, contract nanglongnang ta ladak nanglonglo, kove arong chu-i nang ta ladak nang chu-idun longlo. Hithi kulat nang nang dam, Baithalangso a hithi borwa si nang chonam bomlo, apot nangtum nangdodun noi. Athema nanglitum ta apakrek pakrek international akhei aphan kehai unji atum kali. Karbi akhei aphan si hai unchotji apot nanglitum ani Karbi pajirpo ra ilitum Karbi Anglong. Non Doctor Tuliram Ronghang sir ko ani nang ajapon keme laso along ke kam chijor dura Karbi Anglong a scenery ansose peklar lonang lapen Karbi akhei achithi pavangne lonang. Ponsi neli lam thengje pen neli pini press meet kipi alam ke langsi. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Rongjangphong Chersulu aklam along non kevangji Jangmi niphai 26 arni APHLC rat chari atum pen lapu-an sose ipangtang ponthuji aphan pusi dode sangsi pin pen mass joining ajaimek pado ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Labangso mass joining ajaimek along pen semi bang 500 sose arat atum chetongdunji. Lapen labangso mass joining along pen semi BJP, Congress lapen ASDC pen bang 200 sose arat atum APHLC along puthot chepokdun thupo. Bangso ajaimek mesen pen pachun pon thekji aphansi Chinthong APHLC atum pen semi dode sangsi pin pen non lomsai klem pon bomlo. Lapen labangso ajaimek along pen semi Chinthong havar along pen tribal arat mate tribal aphan kachinghon arat kedo-an semi chetongdun petji aphansi APHLC Chinthong Constituency Committee atum pen choningri pon. Chinthong pen Longkri Ingti, Karbi Longri Abirta. Neli ahin pen Karbi solangdo arat aphan sitame suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli men Sondro Teron, neli dak Chinthong APHLC General Secretary lo. Pini nelitum ladak Rongjangphong Sensalu aklam si do. Athe kopi apot ma pulote non kevangji laso April achiklo lo, tarik 28 arni, Bunibar arni abangke nelitum ladak Chinthong APHLC CC committee ahin pen patirpi ponsi ladak mass joining mate armu kachepok ajaimek nelitum dengponji lapen Sixth Schedule awareness program laheihui pen chenglok kaprek kaprek asai sitame nelitum ladak dengponji. Lasi ladak Chinthong constituency arat aphan sitame nelitum pini laso message kapachini kangtung abangke lalo. Nanglitum jongsi ahoklo khei kachesong party APHLC aphan nanglining arlo pen nangkekroi do pulote tarik 26 arni ladak Rongjangphong Sensalu aklam along nanglitum hem pen nangbara nangchetong meme aphansi nelitum CC committee ahin pen sitame nanglitum aphan pachini-iklo. Lapen kaprek kaprek ahomusti non son pudam nang, Amri pen lapen Doramla pen sitame nangkedunji ninghang pulote nanglitum aphan sitame nelitum Chinthong CC committee pen ke welcome lo. Lapen nanglitum nangdunvek pu pusi nelitum sitame ningkelo. aphan, ilitum aphan la non dobom asorkar kopusonsi ilitum aphan nangkebi ma, non rong rup non tangka poisa ave, keduk hangjo, ko kaningri hangjo si ilitum aphan nangpinchonglo lasi. Halaso keduk pen kopusonsi kechepajokji ma, kopusonsi kechepajokji ma, ilitum regional party pahai pen ilitum akesung jokji lapen jokvekpo. Ilitum ining kachethip pen nangtum kadokave sitame nangcherap nangtodun nangkok lasi. Pini ladak nelitum Sensalo Aklam along pen nangtum aphan laso a-video a-through pen nangchoningri abangke lalo, nanglitum Shonibar arni lo, tarik 26 arni, nanglitum sai sori le do sitame nanglitum laso amei along vang pen ardi nangpidunpo pusi nelitum CC committee pen sitame ningthelo, kardom. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame, kardom.